artıq Büyük Britaniyanıñ qısımı degil. Böylece Beatles teşkilâtına ait olğan aslı britaniyalı cenkâverler aqqında Büyük Britaniya mudafaa naziri Gavin Williamson ayttı. Olar Suriyede İslâm devleti terroristik teşkilâtınıñ tarafından cenkleşken edi. Britaniyanıñ eki cenkâverini fevral doquzında kürd askerleri yaqaladı. Umumen Beatles erkânına Britaniyanıñ vatandaşı olğan dört terrorcı kirgen edi. İşbu serleva gruppalaşmağan olarnıñ britan aytılışı içün The Beatles çalğı taqımı ile keçirilgen muqayese boyunca berilgen edi. Olar, memleketni terk etkende ve öz cinayetlerini yapmağa başlağanda, Büyük Britaniyağa sırtlarını çevirdi. Bizimce, adliye lokal bir serviyede yerine ketirilmeli. Olar artıq Büyük Britaniyanıñ qısmı degil. Memleketimizniñ vatandaşları bu kibi insanlarnıñ qaytmamasını istemey.